está medio frío, te lo digo. Bueno, tampoco lo vaya a quemar. Oh, macho. ¿Y a quién le quiere dar una milla? Llevas un filtrito también, ¿no? ¿O algo? ¿Te notan los chupetones? ¿Puedo echar un vistazo? Sí, está en tu casa. Un poquillo más a la derecha. Un poquillo más a la derecha, ahí. Ese es diferente al mío, el mío tiene más a la izquierda. Sí, ¿no? ¿Los espejos se los has puesto tú? Sí. No, yo pensaba que no había adaptadores para esto, tío. Sí, hay espejo de metro, está bravo. Sí, yo lo encontré con un éxito. Mira, enfoca aquí, que se escuchen los chupetones. Venga. Qué guapo, macho. Esto que tienen los gasolina, tío. Qué raro la entrada de aire, ¿no? Sí, la tiene al revés de que todos lados, de todo.